Hello, ripengrang, na·a rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Dagiming dal·e video-de namen ga·suna singen aro na·songna kusiniba ong·genmo. Dagiming na·songni tournament inani gimin na·songna anga tournament ra·baha. Dagiming ia tournament-o na·song join ka·e kal·na gita nanggen. Dagiming na·songna anga skanggipa aganatna ia video-ko namen share ka·bo. Jerangan tournament kal·na sika, join ka·e kal·na sika, uarangde kal·na gita man·gen aro share ka·a baksa na·song ia video-o comments-ba name ka·angbo, jen comments ka·na sika aro nidikgiparangba na·song kal·na sikode join ka·e kal·na gita man·gen. Anga darangkoba ignore ka·ane dongjawa. Dagiming na·song bas join fees-san on·anggen. Dagiming anga join fees-koba aganatna. Ian join fees-de 250 rupees ong·genmo, 250 rupees. Dagiming 250 ong·gen join fees-de. Dagiming na·songna iakosan aganatna skanggipa. Dagiming joljol na·songna anga video-ko a·bachengna skang na·songchi anga request donga. Dagiming ka·sachakode angko support ka·na gita aro mikkangchi angko re·angako nikna gita mode angna na·songchiko anga request ka·a. Ge·sa like ka·e aro channel gital ong·chim channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko on ka·e donabo. Dagiming na·song ia video-ko aroba bang·e share ka·bomo, jerakode jerangan kal·na sika uarangba join ka·e kal·china. Indakemingna ripengrang, da·o an·ching tournament-ona joljol golpoangna. Tournament mai dake ong·gen, mai dake kal·atgen aro baita team dongen ua gimikko an·ching da·o golpoangnamo. Indakemingna ripengrang, jerangan ia tournament-o bak ra·enga, uarangna anga da·o uiatna sika, mainanoba abi-jabi message ka·e rona nangjamo. Dagiming na·song jerangan join ka·enga, uade squad-ni jean leader dakenga, uasan angna contact ka·aibojokne, anga description-o angni number-ko on·ana, abi-jabi na·song message ka·e ropanabe, mainanoba anga an·tangba man·dikgen aro na·songna anga skanggipa uako kattakon aganatna sika, angnade an·tamosan message ka·bo, angade salode somoi man·ja angademo. Dagiming aro sal aro somoi bai basako kal·gen ukoba anga na·songna da·o talatgen, last-o na·song video-ko chu·gimik niangbo unosa ma·sianggenmo. Dagiming video-ko chu·gimik nigija abi-jabi sing·e comments-rango donabe. Dagiming comments-ba ka·bo, na·songni nama gita comments ka·bo aro nama nama comments-rangko anga nikna gita kusiba ong·gen ia video-on. Dagiming na·songna da·o talatangna. Indakemingna ia tournament-o da·o jean kal·atna am·enga, ia tournament-o minimum level 55 ong·na nanggen. Dagiming hackers dongjawa aro limited ammo kal·atgen iade, dagiming classic dake kal·atgen. Ian an·ching limited ammo mo, nen limited ammo kal·atgen, dagiming joljol aro mikkangchi tournament maike kal·atna ukoba da·o golpoang. Indakemingna ripengrang, da·o an·ching tournament-ni gimin aganatna na·songna. Dagiming ia tournament-o jean anga da·o na·songna kal·atna am·enga, ia tournament-o team ge·gittam donggen, team A, team B, team C donggenmo. Dagiming ge·sa team-o 12 squad donggen, jean ge·12 squad donggen. 12 squad-ni team-ni leader-san angna message ka·aibojok, jean kal·na sikgiparangmo. Indakeming ia team A, team B, team C-ko changprakprak kal·atgen. Dagiming changprakprak anga custom kal·atgen, jean angni tournament ong·gen. Uako changprakprak kal·atgen. Team A-koba ge·sa kal·atgen, team B-ni squad-ko gimikko ge·sa kal·atgen, team C-ni members-ko gimikko kal·atgenmo. Dagiming team A, team B, team C-ni members-niko gimikko kal·ata ja·mano, jean top 4-ona re·baa, top 4-ni anga select ka·gen. Top 4-oni, dagiming na·song top 4-ona re·bana gita gimikan joton ka·bo, first kal·aode gimik team A, team B, C-o jean napa uarang. Dagiming na·song ta·rak gita join ka·na gitaba man·genmo. Dagiming jerangan kal·na sika uade join ka·aibojok da·on. Dagiming anga na·songna WhatsApp description-o link-o uan angni WhatsApp number ba call number-ko on·ata, na·song join ka·na gita man·aigenok da·on. Dagiming jean team A, team B, team C-ni ning·oniko anga top 4-oni select ka·gen, first kal·ataon. Dagiming top 4-oni select ka·ani ja·mano uno anga changsa kal·atgen ne, uno changsa kal·atgen, team A, team B, team C-ni top 4-oni gimik players-ko kal·atgen, top 4-oni ian top 4, top 3, top 1-ko kal·atgenmo. Dagiming ge·bri ge·bri squad-ko kal·atgen. Dagiming ge·bri ge·bri squad-ko kal·ata ja·mano, uni ja·mano ua ge·sa custom room-ni ja·mano top 2-ni anga select ka·gen ne. Ian top 2-ni select ka·ani ja·mano last-ode anga final dakataigenok ne. Uan final jok. Jean booyah ka·a, uno booyah ka·a, uan 4000 prize-ko na·song man·angaigenok ne. Dagiming na·song name knabojok ia angni da·o aganako ne. Top 4-oni select ka·a ja·mano ua match-ko na·song top 4-rarani players-ko gimikko anga kal·atgen, ua squad-rarako kal·atgen, uni ja·mano top 2-ni select ka·gen. Top 2-ni select ka·ani ja·mano gimikan team A, top 2-ni select ka·ani ja·mande ge·doksan squad ong·aigenok ne, ge·doksan. Jean team A-ni ge·gni squad, team B-ni ge·gni squad, team C-ni ge·gni squad. Dagiming iko full map kal·atgen. Full map kal·ata ja·mano last-o jean booyah ra·a, badia squad booyah ra·a, uan tournament-ni winner ong·aigenok. Indakgimin ripengrang jerangan ia tournament-o join ka·na sika, indakgimin ka·sapae na·song gimikan join ka·tokbo. Anga description-o angni number-ko on·ata, na·song WhatsApp ba call gitaba join ka·na gita man·aigenmo. Indakgimin join fees-de 250, na·songna uan skango aganatjok 250 rupees, only 250 rupees mo. Indakgimin full prize-de 4000. Indakgimin jen join ka·na sika, join ka·tokbomo. Aro na·songna anga ia salkoba aganatna, indakgimin jen tournament kal·enga uni salde anga Sunday-o kal·atenga. Ian 1st October-o kal·atenga, somoi bang·kuenga, na·songna join ka·na gita tangka dongjaenga saobarangde, uni gimin anga somoiko on·tisa ru·ute on·amo. Indakgimin 1st October-o anga join ka·e kal·tokbo na·song. Indakgimin join ka·giparangde da·alni na·song start ong·enga. Join ka·tokbo mo. Indakgimin jen join ka·na sika call ka·bo ba message ka·bo na·song. Ian jen squad-ni leader ne uasa message ka·ebojokmo. Indakgimin da·alde na·songna iako gimikko talatjok, jeran kal·na sika join ka·e kal·bo. Aro jerangan tangka dongja uarangba na·song collect ka·emingba squad-ni collect ka·e na·song join ka·e kal·bomo. Ian na·songna ia tournament-o name dake na·song kal·ode aro mikkangchi aro ina bate dal·a tournament-ko anga ra·bagen. Indakgimin ian na·songna talatjok gimiknan anga. Indakgimin jerangan join ka·e kal·na sika, join ka·e kal·bo. Indakgimin ia video-ko namen share ka·bomo. Indakgimin share baksa da·oba like ka·kutone like ka·bo. Aro channel gital ong·genchime channel-ko subscribe ka·e bell notification-ko on ka·e donabo. Indakgimin jerangan Instagram-o follow ka·kuja ka·sapae Instagram-o follow ka·bo. Anga description-o link-ko on·ata. Indakgimin da·alnade iasan. Gronggnok gitalba video gimikkon. Bye bye.